Comissão Nacional das Eleições realiza debate públiku nivel lokál iha munisípiu Ermera. Comissão Nacional das Eleições liuhusi tópiku edukasaun sívika iha ámbitu debate públiku iha nivel lokál munisípiu Ermera, ho nia tema Ita Prontu ba Eleisaun Munisipál. Tanba ne'e, CNE konvida reprezentante partidu asentu parlamentár sira hodi hato'o sira-nia vizaun no misaun liuhusi debate públiku ne'e, molok hakat ba eleisaun munisipál iha tinan 2027. Prezidente Comissão Nacional das Eleições iha diskursu hateten, liuhusi debate públiku ida-ne'e, oinsá atu fó oportunidade ba partidu polítiku sira hodi espresa sira-nia hanoin ba munisípiu Ermera antes ba eleisaun munisipál. Tanba ne'e mak CNE hanesan parte ida atu servisu ho partidu hotu-hotu. Ita tenke promove, fó palku ne'ebé importante ba partidu sira, para sira bele diskusaun, bele debate, bele diskorda, bele konkorda, mas entretantu ba Timor nia di'ak, liuliu espesialmente Ermera nia di'ak. Tanba ne'e maka edukasaun sívika ne'e ita transforma ba debate uitoan atu inísiu ida ita-nia preparasaun ba 2027. Ita haree husi nivel intelektuál, Ermera rejistu númeru ida importante. I ita mai ne'e tanba ita hanoin ida de'it Ermera tenke sai di'ak. Hanoin ida de'it Timor sai di'ak. Tanba ne'e maka mezmu ita mai husi fatin ne'ebé diferente, família ne'ebé diferente, tanba Ermera mak konvida ita, Timor mak konvida ita, ita hotu mai hamutuk halo susesu debate ida-ne'e. Reprezentante Prezidente Autoridade Munisípiu Ermera husu ba partidu polítiku atu aprezenta ida-idak nia vizaun no misaun hodi prepara ba eleisaun munisipál. Ne'ebé husi autoridade ami nafatin nakloke para atu ne'e fatin ida ne'ebé maka atu debate, ami akompaña hodi bele haree ida-idak ninia perspetiva ba oin. Ha'u hanoin ida-ne'e maka hakarak hato'o, i dala ida tan ba ita hotu-hotu nia prezensa ami hato'o obrigadu wa'in. Entretantu, iha ámbitu debate ne'e, reprezentante partidu polítiku sira ida-idak aprezenta sira-nia vizaun no misaun ba futuru Ermera nian. Se ba desentralizasaun, ami sei avansa ami-nia vizaun Ermera ida moos no justu ba Ermera oan hotu. Moos no sentidu saida? La'ós halo Ermera sai moos, mas moos no sentidu, aban ita komemora loron referendu. Inimigu boot depois de independénsia maka korrupsaun. Tanba ne'e atu ba desentralizasaun, buat ne'ebé PLP nia inimigu boot atu kombate iha Ermera mak korrupsaun, kolusaun, nepotizmu labele ba iha Ermera. Segundu, Ermera ida justu. Ermera ida justu, Ermera la'ós ba PLP. Ermera ba Ermera oan hotu. Define nia vizaun ba Ermera ida ne'ebé demokrátiku, prósperu, saudavel, no tane aas, Ermera oan hotu-hotu nu'udar sentru ba dezenvolvimentu. Promove no prezerva kultura Ermera nian. Revitaliza no konserva ita-nia meiu ambiente. Promove partisipasaun ativa setór privadu, sosiedade sivíl, no sidadaun hotu-hotu iha prosesu dezenvolvimentu. Promove igualdade jéneru. Promove dezenvolvimentu siénsia, teknolojia, dijitalizasaun atu garante governasaun lokál ida ne'ebé efikás no efisiente. Tanba ne'e vizaun Partidu KHUNTO ba Ermera atu hatete loloos katak Ermera ida uluk la hanesan Ermera ida agora. Ermera ba KHUNTO prontu kualkér momentu ko'alia kona-ba prosesu dezenvolvimentu ba podér lokál iha munisípiu Ermera. CNRT nia misaun maka governasaun di'ak, ka boa governasaun, promove transparénsia, responsabilidade no efisiénsia no efikásia iha jestaun governu nian, hodi kombate korrupsaun no garantia katak rekursu Estadu hotu uza ho matenek ba povu nia benefísiu. Hametin instituisaun Estadu sira, reforsa instituisaun demokrátika sira, hanesan Parlamentu Nasionál, Tribunál no Prezidénsia da Repúblika, garante independénsia. Investe iha rekursus umanus, aumenta kualidade edukasaun no formasaun profisionál atu prepara Timor-Leste jerasaun foun. Vizaun FRETILIN nian ba polítika desentralizasaun maka atu garante Estadu demokrátiku ne'ebé rezide tuir lei, no garante justisa sosiál ba povu hotu-hotu atu bele merese goza independénsia ida-ne'e liuhosi governasaun iha lokál. Atu bele atinje meta ida, vizaun ida-ne'e, FRETILIN ninia misaun maka ida, hadi'a servisu prestasaun públika. Rua, lori dezenvolvimentu ne'e besik liu ba povu, atu nune'e povu bele sente katak independénsia ida-ne'e mai garante kualidade moris povu Maubere. Antes ne'e, CNE realiza ona debate públiku iha munisípiu Manatuto, Aileu, Covalima, inklui Ermera. Enkuantu partidu polítiku sira ne'ebé tuir programa debate lideransa lokál ne'e mai husi Partidu Libertasaun Populár, PLP, Kmanek Haburas Unidade Nasionál Timoroan, KHUNTO, Kongresu Nasionál de Rekonstrusaun de Timor, CNRT, Frente Revolusionária de Timor-Leste Independente, Fretilin, no Partidu Demokrátiku, PD.